Магнитогорскехь чухаьрцинчу цӀийнан херцаршлара 37 дакъа хьаладаьккхина. Царех 22-на чалхаш евзина церан гергарчарна. Деллачу ялх берах кхоъ бен девзина дац дайшна-наношна. Орцанхоша белхаш кхидӀа хьош бу. Дийцарехь, оцу петар чохь эккхийтар хуьлучу заманчохь хилла диъ адам кароза ду. Журналист Хашогги Джамал вер талла долийна СаӀуд-Ӏаьрбийчохь. Бехкеве цхьайтта стаг а, церан адвокаташ а бара ладегӀаршкахь. Царех пхиъанна бойуш кхел кхайкхор дехна. Туркойчуьрчу шайн белхан накъосташкара уликаш а, тоьшаллаш а кхачаре хьоьжуш бу СаӀудера талламчаш. Цкъачунна шеконашца лецначаьрга барт хоттуш бу кхелахоша. Шо карадеъчхьана Оьрсийчохь некъан низамаш дохочу машен-лелорхоша токху гӀуданаш регионерчу некъан фондашка дӀакхачош, некъаш тодан а, керланаш дахка а хьажор долуш ду. Пачхьалкхан Думан транспортан а, гӀишлош яран а комитетан декъехь волчу Афонский Владимира бина и хаам. Даханчу шарахь Парижерчу Лувр музейхь рекорд хӀоттийна. 10 миллион стаг чекхваьлла цуьнан хӀусамашкахула. 25% лакхара ду гойту терахь 2017-чу шарца дуьстича. Лувран директоро дӀахьедарца, дуьнен чуьрчу цхьана музейна дац цу кепара жамӀаш. Доккхачу декъана музей чохь хилларш бу Американ Цхьаьнатоьхначу Штаташкара а, Китайра а туристаш. Иштта бу Маршо радион боццу хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.